Díaghaid is Mr. Sean agus Sean Nuacht seachtain clúg. Tá Nuacht ag bhris gColáiste Chaoimhín. Cá dalta a thuúil ag an chola. Bhuail sé in áig agus hit sé ar an talamh. Ceap na daltaí go raibh sé mar ach dóibh sé annas agus bhí ag casadh bhuine mar hampla féach an seo. Anis Díaghaid, tá champaign dar lálaíocht den nua a gom. Agus anam dá. Tá sé an teapa, a máideacht agus grána. Buigh sé le béla scór agus leagaigh sé trú beuta. Tá Jack an seo ag cuint le ag. Chulas tá tú comórtas ar le trid. Tá spándom cáda bhile go. Bhile mu gom? Díaghaid, samas an dom, agus is mise an farm seo. Tá an green ag tanmh ach tá sé ag gcuimhfar freisin. Tá scéifh is ceapan na tornúla I rith an lé ach seachas sin tá sé ag green ag tanmh.